Okay, so hey guys, what is up? Ben Ingti is here and welcome back to my channel. Lasi pini avideo along puthot kachetong thulong apot choro lo, kadokave aphan sitame. And pini avideo along abangke neli nanglitum aphan editing aputhaksi video nangvanpilo. Atheke pini avideo along neli nangtum aphan three editing tips nangtum aphan nangvanpilo. To tangte apor pavesve pinpen video abang le start rong lonang. Let's begin. And hey guys, channel jongsi subscribe lang pute subscribe non and bell icon ta press non. To tangte tips number 1 along damnang. Okay, aphrangsi nangtum black background en non. Black background en non, anke so pini nangtum asap so pading chot he. Ya, ini example aphan lo neli nangpaklang. Anke so apini nangtum capture and save en det non, atheke labangso a black background sitame capture and save det non, anke nangtum layer along damnon, nangtum Chrome along pen, browser along pen nangtum isi a background sitame download non, gradient background. Anke so a background sitame nangtum fully laso a frame ateng nangtum full bikong. Atheke, anke labangso video konatsi kejut ma la-an laso background sitame video non. And okay, after that nangtum overall animation, overall animation along damnon clockwise binon katila, counter clockwise tame lale bi tame. Anke non abangke nanglitum hala layer along damnon, anke mo pen nanglitum hala capture and save tang a black background sitame nangtum en non, ke nangtum la dak adjust non, atheke hala gradient background sitame ari ri do nangji de, mane la format ke biri non, ari ri hala paklang nangpo. Atheke nangtum aphan non ne nangpaklangpo, kosonsi la nangtum aphan non isi avideo nangpaklangpo he. But bonai ne aphrang la adjust ta nangtum la hala so kejut ateng chimlai dun ma, chimlai lang. Tonta de ne alom so nang play bipo. Ya, jo. Laso nangtum avideo sitame dopo. Anke nangtum dak nanglitum avideo le add dun tame lo, atheke for example neli isi avideo enpo he. Neli video he, YouTube video. Neli enpo. Okay, I will play jo. Lason dopo. Nangtum avideo lo sitame lason ari ri lason dopo jo. And nangli audience atum sitame lason ke aning hang tahai. And guys, please labangso video share tha. And avideo jongsi lang mesen pute like pinon. Okay de. Like pinon non ma. Non amat like pinon and share non nangli jirpo jirpi atum aphan. Anke non abangke tips number 2 along damnang. Anke tips number 2 along abangke lahenlo, 3D animation. 3D animation aphan ke nangtum first screen recording apot en non he, nangtum neli example aphan si nangpaklang non, neli isi screen recording apot enpo. First neli la cut po atiti, lapu right side ata cut po, left side ata cut po, atheke pading o-e lo, la important ana apini si neli anchot po. Cut lapu right side ta asapso pini cut po, anke lapu left side ta lo. Okay, done. Anke non abangke nangtum labangso avideo hala pan and zoom along nangtum adjust non. Pan and zoom along nangtum adjust non. Neli sitame jo adjust lo, and pan and zoom along adjust non, anke equal bikong non, atheke last along ta lason thakthak, kecheng along ta lason thakthak. Anke non abangke nangtum layer along damnon, effect, isi effect nangtum download non, effect amen abang lahenlo transform. Nangtum la KineMaster store along lake available longpo, jongsi nangtum effect along download pute. Anke la number 1 along, number 1 abang le nangtum choose non, anke labangso pini nangtum fully full bikong la, full, mane la avideo ko-an si kethe ma la-an ateng nangtum adjust nangpo he de. Anke after that laso pini nangtum setting kuri non, athe la athak si if slope X pu dei. Laso pini ma anvet lo nangtum adjust nangji ke. Lake jo neli la anvet lo ke adjust. Jo, lason theklongpo. Anke mo pen avideo adim nangtum ber non. Anke pan and zoom along ber damthu non. Anke hala equal apot remove lo non. Anke hala last along abangke nangtum avideo along zoom det non, konatsi nangtum zoom bi ma. For example, neli jo aber an neli zoom lo. Jongsi nangtum 3D avideo bonai pute pu alam lo he de. Anke non neli nangtum aphan play pipo jo. कुछ ऐसा देखने को मिलेगा। I mean, lason nangtum kelangji aphan theklong, langlongpo jo. Nangtum comment nangpinon, 3D looks do ma ave ma. But 3D looks asonsi neli nangvanpilo. Anke non tips number 3 along damnang. Tips number 3 along ke nangtum joike, and labang ke nangtum intro aphan pule pudet ta choklo, nangtum avideo a-intro aphan. First nangtum mo pen atenglo black screen ano. And black screen and then lote layer along damnon text, and nangtum achannel amen ma pima nangtum, pini ne he, and neli channel amen si toklo jo. Beningti. Okay. Na, nanglitum achannel amen tokdetlo pute. Adjust non, koson angdeng si bini ma. Anke after that layer along damtunon, anke hala handwriting pu dei, handwriting pu along nangtum damnon, anke dak nangtum la neli kosonsi bonai ma, lason ateng nangtum bonainon. Okay, done. Anke non abang ke nangtum la handwriting along bernon, anke hala in animation along damnon, anke la draw in order labang le binon. Anke nangtum dak speed abang ke konsi pa-slow ma, konsi speed ma, sitame neli pa-slow chetlo jo, 1.5 angbong le binon. Anke ako out of animation along damthunang, andang, anke dak abang ke nangtum erase by stroke labang le binon, la athaksi he. Anke lata lason thakthaklo speed abang ke. Asapso la neli text, la neli channel amen text tame neli in animations tame bipo. Slide right si bilo jo. Anke laso atenglo speed abang ke hala 1.5 angbong si bilo. Anke hala out of animation along abang ta lason thakthaklo, slide left abang binangpo labang ke. Anke 1.5 angbong si lata speed abang ke binangpo. Anke non neli isi video nang, avideo nangplay pipo jo. Jo, lason nangtum thek-i longpo. I means labang ke intro aphan pule pudet choklo he, athe intro along lason belek belek channel along dodo. And so guys, and pini avideo along abang ke jo la-an avelo jo. And avideo jongsi langmesen pute, kopilo, like pikangnon labangso avideo aphan. And isi abang la henlo comment along thannon, atheke video koson ma, langme ma, langno ma. And channel abang ke subscribe kelang pute subscribe non, mo pen neli nangthanlo. And pini avideo abang ke la-an avelo guys, chetongthulonang akaprek new video along.